Кыайыы 75 сылынан Чурапчы спортивнай түөлбэтигэр аҕам саастаах биир дойдулаахтарыгар көмө араас көрүҥүн түөлбэ олохтоохторо оҥороллор. Биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сюжетын көрүҥ. Чурапчы сэлиэнньэтин спортивнай түөлбэтин биир тутаах тэрилтэтэ Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы оҕо спортивнай оскуолатын коллектива көмүскээбит бырайыагынан Кыайыы 75 сылынан кырдьаҕастарга араас хабааннаах көмө оҥоһуллар. Ол курдук түөлбэ кырдьаҕастарыгар үтүлүк, бэргэһэ, наскы курдук сылаас таҥаһы баайыынан бу оскуола үлэһиттэрэ дьарыктаналлар. Манна бары саҥа үөрэнээччилэр эмиэ бааллар, ону ити эрдэ баайылааччыларбыт үөрдэллэр биһигини. Бэһэ мастер-класс буолбута, бу ким Газизова Людмила Индусовна үөрэттэ, кини баар манна оттубута. Маны тэҥэ түөлбэ биир дьон саамай сылдьар киин маҕаһыыныгар үтүө санаа полкатын оҥорон аҕам саастаах дьоҥҥо бородууктанан көмө оҥоһуллар. Бу бүгүн проекпыт чэрчитинэн кырдьаҕастарга көмөҕө кыттыһаммын бэйэм продуктабын аҕалан уурдум. Сылын ахсын бу маннык акция буолар. Но быйыл оскуолаҕа маннык проекпыт иһинэн күүстээх улахан акция буола турар. Бу олохтоохторбут хылай оҥоһуллар акция бу. Кырдьаҕастарбытыгар буоллун, учууталлар күннэригэр иин туохтарга барытыгар оҥорон иһэбит, инбэлииттэр күннэригэр диэн. Онно туруоран специально хайааннар бу основном томтор туохтара олохтоохтору кытта сатыыллар. Ирдээҕин оскуола, институт үлэһиттэрэ, дьыссаат үлэһиттэрэ. Бу курдук туорах да саҕа үтүө санаа үйэлэрин тухары туруктаах олоҕу тутуспут ытык дьоммутугар санааларын кынаттыыр өйөбүл буолар. Манна түөлбэ хас биирдии олохтооҕо көхтөөх кыттыыны ылара кэрэхсэбиллээх. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.